Yo, DJ. Dem nuh know di World Boss Program. Yes, what a Mi a go link yuh boy, share, yuh know, bout di ting weh deh gwaan, come on. Yeah. Yeah. Yo. How yuh gwaan, bredda? Yuh know seh mi deh yah a gwaan bun a high grade spliff. Wah gwaan? Wah pree? Yeah, so mi a go find a likkle gyal fi likkle more. Wah yuh seh? A gyal? Man. Yeah, man. I know seh Shorty link mi. What day a mi fi link him? Yeah. Yuh didn't see her? Yeah, man, yuh know, so yuh seh yuh ready? Yeah, man, but Wah gwaan? Wah gwaan, dear bredda? No, no, do mi bredda. Why yuh clothes look so, bredda? Bombard. Chop bombard. Yuh hot, yuh know, bredda. Hold on deh, mi a forward. Alright, mi send yuh up. Hold on, man. Cyaan memba, mi never memba, yuh know, bredda. Sure. Yo. Mi put on mi Louis V, yuh know, yuh see? Yeah, man. And di bad polo shorts and di clothes. I mean, bro, yuh know, a gyal fi come on, yuh know. It's clean, fresh from prison. I am. Right. Yeah. Yeah, man. Lock up di place, bredda. Yeah, man. Forward, bro. Yo, hold on deh. Hold on, let me go, bro. Okay, ready now. Come on. So a real mix, a real move yah now. Okay, gang, yeah. Come on. No, seh dem hire one new security though, but yuh know seh di security drop asleep. Drop asleep? Oh, every 5 minutes, yuh know. Oh. So yuh know seh we can just chat pass, yuh know. Bumboclaat, hold on deh. Man. Yuh know seh it come like him nuh have no sense still. Him nuh look fool fool to yuh. Yeah, man, yuh know seh a one day mi pass di security man, di security drop asleep. Just drop asleep so? Yeah, man. I wonder if a poison dem poison him, yuh know, 'cause him love nyam, yuh know. Him love nyam, 'cause di same gyal dem weh him a protect, yuh know, and dem same one a fuck, him a deal wid him belly, yuh know, bredda. Yeah, man. Yuh know seh though mi get a likkle, mi just a pree him from one day, yuh know seh, bout every 12 o'clock him drop asleep. Raatid, a him name Sleepy? Yeah. Raatid, so yuh seh forward deh, go deal wid di gyal ting, bredda. What yuh mean? What? What? See, wait deh. I know di girl dat, bredda. Yeah, man. Know nice girl dat, bredda. Yeah. Yo, forward deh. We see weh bwoy sicky deh. Alright. Yo, look, oh, man, watch him, watch him too. Yeah. Watch him. Yo, him mouth big, yuh know. All fly can cover, bredda, but baby, mi soon come to yuh. Yo, call him pon yuh phone, nuh, bro, God. A who dis a call mi? Hello? Pretty girl, yuh know seh though, mi deh out a di fence yah so. But bwoy, mi just a wait pon di security deh fi drop asleep still, yuh know. So yuh see a deal, everything up. Everything alright, man. Mi just deh yah bored. Hurry up and come. Baby, yuh know seh we a come though. Yuh just haffi watch out fi di security, yuh know. Yeah, man, him man haffi watch out fi di security bwoy, 'cause him mouth stink. I'm tired, yuh know, man. Yuh go pass a big mouth, sick inna, but we haffi try. Yuh see mi? 'Cause di girl look good, bredda. I mean, I tell yuh. Bredda, yo, come on. Him mouth big, yuh know. Him mouth stink too. Him mouth stink, yuh know. Look nice, but mi a seh, yo, yuh know seh sick him mouth big and him stink, bredda, 'cause watch out. Di girl dem all a cook and a gi him, yuh see mi? Suppose seh di girl dem tired dem and poison him, bredda. Dat if dem nuh poison him already. A dat mi a seh. Bombard, like him step inna shit. Yeah. Bredda, yeah, yo, a pure problem, yuh know. Yeah, man, alright, man. See nice girl here now. Talk to mi, General. Hi. Yeah, man. There. Everything good? Yeah. Yeah, man, yuh know seh we haffi screechy pass di sicky though, come gi yuh a link though, 'cause see yuh from over deh, so haffi come over yah so, yuh know. Yeah, man. Yuh know what I mean? 'Cause di G seh him like yuh and yuh look good, yuh know. Thanks. Yeah, man. I mean, I seh, Selassie, I know. Hey. So mi scout di place how long, yuh know, man. Yuh haffi just find out di time di security drop asleep. Mi nah cut yuh. A so dat sicky mouth deh stink. Man, yuh think, man. So, how unu manage fi do dat? How unu manage fi have him a gate, man? Unu yuh guest dem and yuh. Yeah, a mi a seh, God know, yuh look good, yuh know, yuh come like yuh eat up all di island load dem. Wah unu a do yah so, eh? Oh, unu nuh mouth, hmm? Mi did gi unu permission fi walk past yuh, eh? Hey, likkle girl, come here too. What is it? What you doing here with these young man, eh? I'm here to protect you. Who? Go protect yuh sour mouth. Hold on deh. Mi nuh know seh a so him mouth ting stinky. Yeah, mi nuh know. Boy, shut up yuh mouth! Yuh mouth stink. Yuh see, if I ever close mi eye and open mi back and mi see unu yah so, unu a go dead! Yo. Come on, look. A weh unu a go? Eh. Wah unu a do yah so? Yo, gi mi a chance. Yo, which chance? Yo, gi mi a chance. Tell mi which chance. Yo, di girl look too nice, brother. Yo, shut yuh mouth. Yo. Shut up, shut up, hey, hey. Steve, mi a tell mi fi shut up mi mouth. Yo, yuh can't go be nice up now. I gotta knock you out.